Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi k'aꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a la ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ le. Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ca kuˆ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpa ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi hk'aw lehˬ maˇ k'oˆ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ co-e gaˬ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ nehˬ maˉ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, taˇ joˬ chehˇ, taˇ zuhꞈ chehˇ, taˇ joˬ chehˇ loˬ le, teꞈ la nawˇ la loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ nawˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˍ laꞈ k'oˉ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve tawˍ laꞈ k'oˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'aw chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Na ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ caꞈ la taw la henˇ la ve g'a caˇ g'a dawˬ ve le. Hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, caꞈ laˇ taw laˇ henˇ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve lawˬ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, nehˬ maˉ chaw yaˇ chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leˇ k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ nawˬ hui taˇ dawˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ ha pe she G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ, suhˆ chi hawˉ chi kaꞈ, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ naˆ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi, hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ shaˉ cheˆ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui suh tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo haˉ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ loˬ le. Taˇ k'oˆ daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ beu daꞈ chehˇ loˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ g'awˬ ce daꞈ chehˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ biˆ taˆ piˇ chehˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ caꞈ taˆ piˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ taˆ e laˇ, teˇ g'aˇ taˆ e k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve taˇ te chehˇ-oˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ hku tiˉ maˬ hk'aw tiˉ caˇ caˇ ve, yehˬ teˇ yehˬ hk'aw tiˉ chehˇ tuˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ k'oˆ daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ beuꞈ daꞈ chehˇ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ teˇ g'aˇ le le nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ le. Maꞈ bawˆ daꞈ ve kaꞈ, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ, hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Miˬ kaꞈ hiˆ chehˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ le. Miˬguiˬ chi chaꞈ chiˇ jaˇ-oˬ le. Miˬguiˬ chi haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve maˇ k'oˆ, shu hpaˇ mawˇ shu miˇ ma hk'awˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, maˇ daꞈ maˇ na ve chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi lehˬ awˬ yanˇ lehˬ la paˇ neˇ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi lehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ chehˇ shiˍ htaˇ chi teˇ hkui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ k'awꞈ la ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ leh ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh haˆ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, ngaˬ liꞈ shiˍ jaˇ leh, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e te peꞈ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ hk'e te chehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi suh tuˬ naˍ, yaꞈ puiˉ suh tuˬ naˍ, shawˉ pawˍ suh tuˬ naˍ, nehˉ hk'awꞈ suh tuˬ naˍ, ngaˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ mehˆ k'oˆ g'a kaꞈ teˇ mehˆ awˬ viˉ awˬ nyi geh hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve maˇ heˆ le, ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ mehˍ le, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw le, liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw le, liꞈ kaꞈ hk'e daꞈ daꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le, liꞈ kaꞈ hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ maˇ hpeꞈ maˍ laˇ leh maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˍ shehˍ hpaˇ maˇ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpaꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chi baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ sheˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ htawˇ nawˬ ve liꞈ hpu g'aw teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ yaˇ miˇ liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ tiˉ k'o teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh A pa Yeˍsuˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ maˇ biˇ ve htawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, na paˍ na ma leh yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo htawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 19, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 19, mehˉ lawˬ, yaˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 19, ka naˆ ehˉ 36 leh 37 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 36 leh 37 yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a suhˍ. Awˬ lawn k'o, Nawˬ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ le. Chi teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ le, nehˬ maˉ awˬ puˍ awˬ pi co lo ve teˇ ceuˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chi teˇ ceuˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, nyiˇ pawˆ maˇ g'a suhˍ ce le, teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a suhˍ ve ce le. Teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a suhˍ ve ceˇ. Chi maˇ te leh, nyiˇ pawˆ maˇ g'a suhˍ le k'o k'o, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh taˉ leh shehˆ nyi tuˬ hpawˇ hk'aw yaꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ nehˬ maˉ kaꞈ suh taˉ peuˬ k'o, nehˬ maˉ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui suh peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve ce le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, hpehꞈ leh ce, k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. K'o maˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ hk'e taw te kaꞈ te-o le dawˬ heˆ. Nawˬ hui bon kanˉ hk'aˬ hk'e taw te kaꞈ te, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ g'a k'awꞈ teꞈ tu la le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ le, chaw iˍ chaw maw maˇ k'oˆ le, mvuhˇ miˬ yaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ chaw maw maˇ k'oˆ le, nehˬ maˉ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ a hkaw maˇ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ suh taˉ k'o k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw lawˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ suh taˉ leh shehˆ nyi tuˬ hpawˇ hk'aw yaꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ nehˬ maˉ ve awˬ to suh kaꞈ nehˬ maˉ ve co ha chi k'awꞈ teꞈ tu la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chi awˬ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ ce. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Teˇ nyi k'o nawˬ co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ ha pe chi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ laiˉ ceuˬ te g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ loˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo gaˬ ve maˇ heˆ law le. Hteˇ ve cawˇ ve te leh nyiˇ maˇ daꞈ leh, shu htaꞈ maˇ ca tiˉ pehˍ, shu haˉ chawˇ haˉ paˇ maˇ te chaw, shu mawˇ maˇ hkawˇ kaꞈ, nehˬ maˉ chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, chaꞈ chiˇ ve chaw lawˬ le. Chi Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le ceh tiˉ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Kaˍ naˆ ehˉ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, suh peuˬ ve chaw, suh peuˬ ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ ce. K'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ, aˉ chuˇ biˇ awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ biˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ ce. Nyi le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ taw chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ ce le. Aˉ chuˇ biˇ awˬ lawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ taw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce le. Chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ k'oˆ ve le, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh taˉ leh shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ yawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ ce le. Moˉseˍ bvuhꞈ keu taˍ leh ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ kaꞈ, Moˉseˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn Moˉseˍ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha leh Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ce nehˬ. Aˉ chuˇ biˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yawˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce maˬ le. Nawˬ nehˬ maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ hawehˬ awˬ haˉ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ dawˇ nyi le, Naˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ dawˇ nyi le. Naˍzaˍruˆ lehˬ yawˇ teˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ luˬ taˇ pehˍ te chehˇ ve, yawˇ te gaˇ hki yawˇ te, yawˇ caˇ gaˇ hki caˇ chehˇ ve le. Naˍzaˍruˆ lehˬ yawˇ meꞈ ve kaˆ ve hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo pawˍ lawˬ k'uˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Naˍzaˍruˆ chi paw sha geh, paw sha paˍ geh ca lawˬ caˇ kaꞈ, yawˇ caˇ sheˆ taˍ ve hpeꞈ lawˇ hawˉ g'awˇ caˇ gaˇ kaꞈ, yawˇ ve hpiˇ teˇ hpaˍ hpehˇ piˇ leh, awˬ cheˆ taˍ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ hpiˇ g'awˇ caˇ peuˬ ve, Naˍzaˍruˆ maˇ g'a caˇ le. Teˇ nyi gaˬ leh Naˍzaˍruˆ suh ve le. Naˍzaˍruˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ chi awˬ Naˍzaˍruˆ htaꞈ shiˍ k'ai leh Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pi awˬ lo teh taˍ piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ paw sha paˍ kaꞈ k'awꞈ suh ve, paw sha paˍ suh ve k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve yaꞈ, yawˇ htaꞈ shu ca taˆ duˇ tuˬ taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve co ha lehˬ le, naˉ jaˇ kuiˬ lo mvuhˇ naˆ hoꞈ a miˍ biˬ hpaw lonˉ awˬ hk'aw lo g'a hk'anˇ chehˇ ve yoˬ ce. Yawˇ hk'anˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˉ awˬ viˉ kuiˬ awˬ lo Naˍzaˍruˆ chi Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pi awˬ hk'oˆ lo mi taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ce le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ oˇ hkeh yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Aˍbraˍhanˍ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pi awˬ hk'oˆ lo g'a mi tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha paˍ hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hk'anˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh htoˆ k'awꞈ laˇ loˬ le. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce maˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaˬ le tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce. Teˇ g'aˇ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha chi lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chehˇ ve yoˬ ce. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ naˆ ma awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ kaˬ le le lo yawˇ chehˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 23, ka naˆ ehˉ 23 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ kaꞈ 23 yoˬ le. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce le. Hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a ce. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ jawˬ le. Shu ve aˉ hpehˇ shiˍ ca hkawˇ shaˉ jaˇ jawˬ le chaw yaˇ htaˇ, shu ve hpuiˇ meuˉ caꞈ kaꞈ ca hkawˇ hpiˆ caˇ jawˬ le. Ca nyi ve choˬ nyi oˇ nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ, oˇ paˇ nyi kaꞈ maˇ mawˬ, oˇ paˇ nyi kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ, choˬ nyi oˇ nyi te, chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ te k'o, shu ve hpuiˇ meuˉ caꞈ hkawˇ chehˇ ve le. Shu ve hpuiˇ meuˉ caꞈ kaꞈ hkawˇ chehˇ jaw mehˍ le. Shu ve aˉ hpehˇ kaꞈ ca hkawˇ shaˉ jaw ve yoˬ le. Shu ve mawˇ hkawˇ te k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi choˬ nyi oˇ nyi, oˇ hk'e te leh nyi taˆ nyi yaꞈ peuˬ htaˇ, chaw maˇ mawˬ htaˇ ca hkawehˇ ve mehˍ le. Chaw chi oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chaw hkawˇ chi oˇ hk'e te ve ngaˬ kaꞈ te jaw le. Ngaˬ kaꞈ shu mawˇ hkawˇ caˇ jaw ve yoˬ le. Shu ve hpuiˇ meuˉ caꞈ ca hkawˇ chehˇ jaw ve yoˬ le. Shu ve aˉ hpehˇ shiˍ ca hkawˇ shaˉ jaw, ca hkawˇ shaˉ caˇ jaw ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ mawˬ dawˇ ve naˉ neˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ htaˇ, maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve lawˬ le. Haˉ kuˬ hk'aw lo naˆ tuˉ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve lawˬ le. Hk'e te k'o, bawehˇ hk'aw lo naˆ tuˉ naˆ hoꞈ hk'aw lo teˇ kaˬ lo, heh piˉ hk'aw lo kaꞈ le, suhˆ chi hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha teˇ kaˬ le le lo chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve lawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ lawˬ k'oˆ ma, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a te ve, hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mawˬ taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ ceuˬ kaꞈ ca faˉ taˍ maˇ g'a ce le. Teˇ ceuˬ kaꞈ ca faˉ taˍ maˇ g'a ce, ca vaꞈ taˍ maˇ g'a ce, ngaˬ hui ca hpaw vaꞈ maˇ g'a ce le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ awˬ ku nyi te tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ ku nyi maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˉ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ te ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh, oˇ hk'e ceh tiˉ te ve yoˬ le. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ hk'e le vaꞈ dawˆ nuˇ dawˆ, g'aˆ dawˆ, oˇ hk'e te leh hkawˉ luˬ hkawˉ taˇ htaꞈ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui hpu peu-eˬ tuˬ maˇ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve lehˬ, hpu peu-eˬ tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh mawꞈ k'aw chi hkanˍ yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hkuˇ lo shehˆ nyi, laꞈ ka hkuˇ lo htaꞈ, laꞈ ka hkuˇ lo suh leh shehˆ nyi tuˬ hpu hk'aw lo yawˬ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ hk'e le hkawˉ luˬ hkawˉ taˇ te leh, hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a k'ai ve maˇ heˆ lawˬ le. Hkawˉ luˬ hkawˉ taˇ oˇ ve lehˬ, neˇ htaꞈ te caꞈ piˇ ve lawˬ le. Neˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ chaw yaˇ htaꞈ heˍ caˇ baˆ caˇ niˉ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw neˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ k'ai chehˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ nyi le, mvuhˇ naw miˬguiˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo yawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ ce k'oˆ ma le. Nawˬ ngaˬ hui shiˍ chehˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh neˇ haiˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ na leh neˇ haiˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ nyi leh awˬ jaˇ maˇ cawˬ le. Paw sha paˍ hk'a shuˍ shuˍ le. Hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi kaꞈ dawˇ nyi maˇ g'a-oˬ le. Mvuhˇ, neˇ haiˬ geh mvuhˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a geh ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ le. Co co taiˍ taiˍ mvuhˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la loˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ gu taˍ ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a ca chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ kiˬ, miˬ guiˬ vaˇ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ.